belai ke kha khamani kha kamnani ko ani hai tini mangle kasai phai ko bisrangwan ni area hai kaba koloni no adabasi koloni thangnai bisio maidrigno porikha asugui porikha passing jak passing bo tini tongthok chathok ba pori ছাত্র জীবন tongmalia thongorok kalai jona nangkha takhu Rakesh Deborma, Bupani Mung, Nogendro Deborma, Botini, Por Namusungi Porimalia, Ponia, Yakucholia, and Kawama Zakanobono, Hamnani Bagay, GB Hospital, Hapaina Hospital, Bevan Kangi Naibo, Setri, Dinibo, Tangro Kalina Nangoka, Pono Kahamke, Manamusungi, Buma Bupa, Janero, Dini, Lukuni Tani. Rangkusan bagai kisah misara coba mano coba jangan musuh jakha kakwa kakaham lukuro bangno khoksa khoni lepsa lemni yapari coba mangka belani sanai ama hindo khnawi tini bisrang wal tipra mathani sito debor mathani bangni nukungo kisah cha je mansak coba su yapari maseng nukha nai tongi sini mangprio sini puskor bario tai khoroksa sini takhok teng ni busla Rakesh Deborma metric pass khainai school thangmaya atumsa perala saingini nogo kalai tongkha mono chubanan bage ang je mansak tini chuba phakya sini tipra motha tai bubagra nahar mongka thangsa tai chuba mong amaka sini muthu hangke bonang assurance rekha basangni first week o phainai ei next sombaro ang borno silchar utlangnai ani nijini pocket ni rangbai bongno silchar utlangnai ang bongno phunuknai tai ja nangmani sosraini je doctor khorja nangmani abasung bohon khainai ang kojika bosar tai khoroksa tongo dulumoni Deborma hanai boni bohok sawinai boni bohok rak sajak bono bo kobor jak ang bono tlangna hanai borok no khorong ni tlang thanai ang next week o boni bagai singkini ei chubana hanai phakya wana ma sinchamo mane tabu kotal kotal je rog phai tongo mane belai kan singmana ma sincha o jugo tai ang sawo edisi hak pangbo jaman sak subari nei ang request khainai tai jaman sak ang chubakha baskang salo ang nijini pocket rangbai ang bono joto treatment nangmano chulaini Rakesh ni bagai ang basakha boni bagai ang hasteni lukorong sanani nayo tamo leaders ya dofani bagai jodi kam khaina hangke kuno tini MDC MLA ba minister nangya nung chukha nung ja mansak chukmani nung ja chukmani abono nung kebono ya farmani abo kuno hamya ya farmani chuba mani tongha ke sang hamari manai kaituni hamari mane ishone hamari mane bon bagai sing ja mansak khang chubana bagai phakya mohai joto patient tongkha joto tongo sing joton taburu tugui tongo sini hospital kendro je patient tongo sing jotono siljo sing refer khainai nijini pocket bai sing da nangmani khorcha singranai boni bagai hatai do phani bagai sob samone sing tongo belai na hambe ko jaga mo mo puskorobari je tabu rail bridge korida thik rail bridge mai nangsa master sakani yang master bara yang kisa saka adibasi bo hai tongmani agi tau bahai chirai to ang khana ka je corona vaccine na khama corona vaccine na mani pore ei 2 bor chirai bo apro to asa mature yakho boto tagles metric pass khayung ka ba semano metric pass khayung ka ba inke vaccine corona vaccine na mani pore bone sori ui teng tini mo hai paralyzed no obasa thaka সম্ভবত মনে মো রিকভারি গানো কারণ বয়স কম খো এই নার্ভ নি কোন একটা প্রবলেম মানো বন বাগি সং এই স্পেশালিস্ট ডক্টর নার্ভ নি যে ডক্টর তঙ্গ ববই থাঙ্গি সং কনসাল্ট খাইনে সিল জরত লাঙ্গি আমম বাগি সাং নাইনে ফাইবানে বলে না